Ramuan penurun demam dan pereda batuk pilek, alami dari resep dokter, sumber dari PP Poji Official. Untuk bahan-bahannya, 60 ml madu, kurang lebih 4 sendok makan, 2 jempol jahe atau 10 gram, 2 siung bawang putih, 2 siung bawang merah, 1 buah jeruk nipis. Nah, untuk langkah pertama, kita tuang madu ke dalam sebuah wadah. Nah, untuk selanjutnya, untuk bahan-bahan yang tadi, bawang merah, bawang putih, jahe kita iris-iris. Kemudian untuk jeruk nipisnya kita belah 4 untuk mengambil sari dari jeruk nipisnya aja. Lalu semua bahan-bahan kita masukkan ke dalam wadah yang berisi madu tadi. Nah, setelah semua bahan sudah dimasukkan, kita masukin perasan dari jeruk nipis tersebut. Lalu diaduk-aduk ya. Di sini saya akan memasukkannya ke dalam botol yang berbahan kaca. Lalu ditutup rapat. Setelah itu kita kocok-kocok agar semakin merata lagi. Lalu setelah itu kita simpan di dalam suhu ruang selama 8 jam. Setelah 8 jam di sini kita akan melihat seperti ada bubble-bubble. Nah, itu adalah bakteri yang baik. Nah, setelah itu kita saring lagi bahan-bahan yang tadi. Setelah itu kita bisa langsung berikan kepada anak kita.